Osa ne ọ ku imẹ vbe wẹ kugbe zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. Ọ ma kọn, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Osa ne ọ ku imẹ vbe wẹ kugbe ne ima gha ọkpa o. Ọ ma kọn, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Vbene ikpia bun vbe ore, erha ikhuo vbe bun vbe ore. Ọ ma kọn, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Sokpan uwẹ na ya, ọghe u na rhie mwẹ zẹ vbe okhuo ne uwẹ mwẹ ọnrẹn. Ọ ma kọn, love you too, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Ọdẹ imẹ wẹ khin, ọdẹ imẹ wẹ khin, ọdẹ imẹ o, ne Osa rhie mẹ wẹ khin. Emwi ne ọ ghe ọmwa, ẹi lẹ sẹ ọmwa. Ọ gha rre eka, ọ gha rre udo, etọ bu ọmwa dee. A ru ẹmwẹ ọmwa ne uwẹ mwẹ mẹ darling, ne u ghẹ gie ẹre fo. Ne u ghẹ gie ẹre fo. Ghẹ gie ẹre fo, ghẹ gie ẹre fo. Ọna i ghi sẹtin fo, yeye. Expire, ẹ sẹtin fo. Osa ne ọ ku imẹ vbe wẹ kugbe zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. Ọ ma kọn, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Osa ne ọ ku imẹ vbe wẹ kugbe ne ima gha kpa, baby o. Ọ ma kọn, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Vbene ikpia bun vbe ore, erha ikhuo vbe bun vbe ore. Ọ ma kọn, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Sokpan vbe uwẹ na ya o, u na zẹ mwẹ vbe okpia ne uwẹ mwẹ ọnrẹn. Ọ ma kọn, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Ọ rẹn emwi ne ọ ru, ọ rẹn emwi ne ọ wo, ọ rẹn emwi ne ọ ru ne ọ na rhie wẹ gu mwẹ zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. He o, ikhuo kpọre, ikhuo bun vbe ore, sokpan vbe agbọn na ye wẹ te ọmọ ma na mwẹ ọmọ o. A i sa agbọn rrie ọba, odẹ emwi na ke rere, okhuo ye ọmwa ne Osa yi lele ọmwa, odẹ emwi na ke rere. He o, wẹ ọvbokhan mwẹ, he o, wẹ iye mwẹ, a ru ẹmwẹ ọmwa ne imẹ mwẹ nọ na ghi sẹtin fo. Osa ne ọ ku imẹ vbe wẹ kugbe zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. Ọ ma kọn, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Osa ne ọ ku imẹ vbe wẹ kugbe ne ima gha kpa, baby o. Ọ ma kọn, ọ rẹn emwi ne ọ wọn. Vbene ikpia bun vbe ore, erha ikhuo vbe bun vbe ore. Ọ ma kọn, gbuẹ, ọ wẹ zẹ obọ. Okpia gha rẹn ne egbegbe emwi do a da, aka. Ibuẹki, a do a ye brother na ni dọdọ oka, na miẹn eke na rhie itọn ne na mu rre lapo. Okhuo ne ẹko wọdọ gbe nẹ, ẹ ọ wo wu ma ni da ghẹ wia, ọ vbe tie ẹke, egẹsi ma manage ẹre. Wa gu mwẹ gu egbe rhunmwuda wẹ, a i re ye owa, ẹ ọ ka rriọ rre. Etisa wẹ ne owa, a miẹn etisa vbe petrol. Okhuo ne ọ tọn ghẹdẹ vbe abukpo, ẹ ghi mu ekia, esa rhunmwuda wẹ, ekia si, egbe okhuo vberriọ ni, tie vbe kuẹre, wa i gu isẹ. Kokhuo kokhuo, ne iran vbe ọdakọ gbe asisẹ ye ẹmwẹ ọmọ nẹ, ọmọ ni make ẹre nẹ, ọmọ Sanutasi, egbe okhuo vberriọ ni, Holy Ghost. Kokhuo kokhuo, ne ọ da Matthew 14:14, otu ẹre a si ẹre a. Oko na kpe moloko ẹki, ẹ a ya rẹn. Ne ọ biẹ yo, vbene ọ mu hẹ. Okpia kokpia ne ọ te barbecue ye girlfriend, Scooby rhie rae. Vbene ọ hẹ na rre owa na lu ẹzẹ. Tẹsi egbe okpia vberriọ ni, ọmọ na. Okpia bọlọzọ egbe gba na, ẹmwẹ ne I ta na, I deserve one bundle, abi ma deserve ẹre? Igbẹn ni rre emwa wa kpe obọ ne egbe uwa. Igbẹn ni rre emwa wa kpe obọ ne egbe uwa. Ikhuo na, kokpia kokhuo, de ne ọ te ẹmwata sẹ. Uwẹ, ikhuo na, kokpia kokhuo, de ne ọ te ọghe. Ijo, vbe Messiah. Ah, okay, ghi mẹ ghe kọmọ 1000 naira, de ne uwa mu. Okay, mẹ rhie mudia, a ghẹ mu idobo ye otọ, de ne uwa mu. Tell my way they cry, thank God about the lawyer too. Wa tọ kpẹ erha nọ, erha mwẹ, President, Great Olita Boys, President of Young Professional Musicians, President Excellent Men Club. Oh, Baba, wa izẹ tọ kpẹ, wa izẹ tọ tọ tọ, uhi oghọ utikwa. I get to hear Mrs. Oghọghọ Doris Igbenọbia, London-based businesswoman, matron of their professional musician. Mommy is good. Praise the Lord. Let us stand on our feet and respect God and fear God. We are here because of our lovely daughter and son. Thank God for it. We thank God that we are gathering today for joining both of them together. As we are celebrating here, error will not come and meet us here in Jesus' name. When we are going home, we go home with a lot of blessings. Your children that have not married before, I pray for the couple, more blessings to flow in their life. In Jesus' name we pray. Reverend Oriokpe, father of all children, Daddy, may your days be long. Offering time, blessing time. Daddy, you no pay offering now. Offering time, blessing time. I trust you. That is good. Wait there now. And the other superstar, Mr. Bright Igbinọbia, Obiobẹ superstar. Iran keke na kpọnmwẹ emwa ya na ni rẹ obuda ẹdẹnẹ na. Arrival of the idol gba tuẹ ni tọ. Wa vbe ne mẹ je, e ma vbe superstar ye wa ti viọ ye ma, ma gua, no wahala. That is good. Gbere yọ ni jakpa. Because of time. Na do kpọnmwẹ emwa ya, I ke sọ ke na, thank you. Thank you. Ready? Ukabere community. Iran la sẹ ẹgbẹ na, te okpia te okhuo, ugie ọnrẹn, ọ ghe emọ ni ẹn egbe, de emọ na khara Mrs. Osara Jessica Aiguehue, vbene evba na mwẹ Unọma Gabriel Kokobi, now Mr. and Mrs. Unọma Gabriel. Wa kpobọ nian, wa kpobọ ne ọ do amwẹ, wa kpobọ nian, ọ fu wa gbe. Da ẹtin ọdọ vbe na, Osanobua ku ẹgbẹ na kugbe nẹ, a fi ẹwe rriẹ. Ẹgbẹ egbe ne ọ viọ Gabriel Kokobi, vbene evba gbe Aiguehue owiẹ, wa i gha dee, ne a do lele ọdọ vbe amwẹ zẹ ugie do, Mr. and Mrs. Unọma Gabriel, wa i gha dee, ugie na sẹ uwa gbe. Na la zẹghe ne a ka ta, erriọ ye ta, wa bi yi ẹvbo, wa ko a rrie ye otọ ne uwa la. Tony Oyege, international superstar, ọkpọkpe baba, iyaro yo. No dollar. Iran mu. Wa ikpe obọ ni ye mwẹ Enogie, Mrs. Gladys Airunde, iye emọ hia ẹre. Network. Ere Samuel Osaredio. The cake is made up of brown color, white color, green, and gold. And white, as we all know, signifies goodness. Gold signifies fertility. Green also signifies fertility. And we pray that by God's grace, this marriage shall be fertile. They shall live in good health and long life in Jesus' name. Look at our beautiful couple. Okay, our beautiful couple are standing to cut the cake. We are going to cut the cake at the spelling of the foundation of every good marriage. Amen. Give me a J, E, S, U, S. Jesus. That's a beautiful cutting, beautiful, beautiful. Okay, we're going to watch now as the couple will feed each other for all of us to see. Our handsome groom, please go and sit down. Ere Samuel Osaredio, Baba, ima na fe ọgha kan ruẹ. Ere Samuel Osaredio, iyobọ wẹ ye khẹ. Ọmwa na dẹghe vbe okhuo mwẹ ọghọ ẹre, ọkpọkpe ọre baba ma rhie evbare ne ovbi adesi, ọ na diguẹ, ọ na rhie, mummy, ẹ viẹ werriẹ, wa wẹ khian. Ẹhẹn, I trust you, trust you. Your face show, your shoe shine. Ere Samuel Osaredio. Sadio. Ere Samuel. Sadio, I dey wait for you. A ghi so eni Sadio vbe Eko, Eko na ghọghọ. A ghi so eni Ere Samuel vbe ẹvbo ebo, ẹvbo ebo na winna. Ere Samuel, celebrate yourself by yourself. Obọ ni gbe. Okay. Yes. Ọsẹgbe baba. Ọsẹgbe Mister Unoma. Baba Adigwe, Mister Unoma. No fall my hand o. No fall my hand o. No kneel down. Yes. Are you jealous? God bless you. Are you jealous? Nyo, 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 nyo. As we dey sweet us, e dey pain them. Kiss your wife. That's so, that's so. Just wait to wait. God bless you. God bless you. Next one. Congratulations to you. Mummy Gladys Arode, na kpẹkpẹrẹ. Hola, madam. All right. you, thank you, thank you. Wa rherhe a fi ku. Ne a miẹn eke na tie ne ọ sẹ egbe vbe obun ni ma egbe. Vbe obọ vbe nia, a wẹ ni tie Osagiẹduwa Club, Ogesuwagbe. Wa i gha dee nia, a do lele ẹdẹ avbe Ezekiel, ivbi Osagiẹduwa. Avbe Osagiẹduwa, ivbi Osagiẹduwa, wa kpe obọ ne egbe uwa. Rhunmwuda ọna, Ogesuwagbe, wa la wowo, a i mwẹ busy gbe. That is true. Brother, master, thank you. Wa ya. Wa ma nẹ MC de ọre, uwa i do a tama ẹtin ne ọ sẹ egbe rriọ. Orhiọn ghere ne ọ gbe mwẹ. Brother do, when I come stay for MC. Ọdọ mwẹ, wa do feed MC, Mr. and Mrs. Onoma, Osaro, Yẹvbokhare, no do feed MC. Brother do, when I come stay for MC. Mr. and Mrs. Osaro, Onoma, Yẹvbokhare, no do feed MC. Baba, Osaro, Onoma, Yẹvbokhare, no do feed MC. Baba. Wa wẹ sẹ, ẹdẹ ko kene, ẹ u gbe tie, tie ne ọ miẹn vbe tu ẹre. Vbe ọba nẹ, ọse vbe ọmwa ya fẹ Jesu wa gbe. I believe this is the last house and no more. Down, down, down to your home. I just dey come, I never die. This is the time. Superstar, let's go there. Let's celebrate. Let's go. General dance. Dance, dance, down to your home. Thank you. Ẹyẹgbe bọbọ mwẹ, Samuel, Samuel, Samuel. International.